Úr síldinni í annars konar matvæli. Það var margt um manninn í Hljómskólagarðinum í Reykjavík á götubitahátíð sem var haldin í fjórða sinn. Stemmingin var ekki síður í Hafnarfirði þar sem Björn Thoroddsen, gítarleikari og bæjarlistamaður Hafnarfjarðar bauð til tónlistarveislu í garðinum heima hjá sér. Hljómskálagarðurinn iðaði af lífi í dag þegar blásið var til götubitahátíðar. Margir nýttu tækifærið og smökkuðu ýmsum framandi réttum. Veðurguðirnir hafa ekki alltaf verið hliðhollir hátíðargestum í sumar. Þetta geggjað. Sér það, sólin kominn maður og bara eins og við pöntuðum þetta. 17 keppa titilinn besti götubiti Íslands. Það skýrist á morgun hver ber sigur úr bítum en það til mikils að vinna. Sigurvegarinn í þessari keppni, hann heldur svo til hérna München í Þýskalandi og keppi fyrir Íslands hönd á stærstu götubitahátíð í heimi sem að kalla sig European Street Food Awards og hún haldin í október. Á meðal þeirra sem nutu góða veðursins voru Aron Már Ólafsson og Hildur Skúladóttir ásamt börnunum Brynjari Berg og Birni Snæ. Þú ert bara að rífa í þig hérna lostætan bita? Já, heldur betur maður. Og með hanska á all? Já, það trikkið. Hún kaupið kjúklingavængi, ber alltaf hanska með. Líst þér eitthvað á þessa tilburu hjá hann? Já, ég reyndar prófa þetta fyrsta sinn núna. Þetta er mjög þægilegt. Hvernig að vera hérna í Hljómskólagarðinum með þessu fína veðri? Bara yndislegt. Búið mitt í hverfinu og bara ótrúlega gaman að fá okkar svona hérna nálægt. Í Hafnarfirði blés bæjarlistamaðurinn Björn Thoroddsen til garðveislu. Það sem hann ásamt hafnfirskum tónlistarmönnum bauð upp á kraftmikla tónlist. Á meðal þeirra sem framkomu voru liðsmenn í fyrstu hljómsveit Björns. Þrátt fyrir að hálföld sé liðin frá því að strákarnir gripu fyrst í hljóðfærin var ekki að sjá annað en að þeir gætu enn töfrað fram tón á hljóðfærinu. Þú varst rokkari í gangi? Já, en ég var það, ég get svo, bara það var ekki fyrir ég hætti því þegar ég sá peningana sem voru í djassinu. Voru þið miklu meiri? Nei, tjók, nei, þetta, já, maður byrjar, ég byrjaði algjörlega sem rokkari, sko. Og þetta gamla bandið sem þú búin að hóa í þessa gömlu snillinga, hvað eru gamlu þeirri byrjuð? Við vorum svona 13 til 15, við vorum á misjafnum aldri, en við vorum á þessum aldri, 13 ára, man ég var það. Miðað við undirtektirnar ætlar Björn að halda áfram að bjóða til garðveislu. Og ég ætla að reyna bara að halda þessu áfram, þetta er bara, minnst það æðislegt. Varstu liður kannski tvisvar í viku? Ég segi það ekki, það má reyna, einu svona ári, hiklust. Sjáum hvernig viðrar til garðveislu halda og ýmislegt annað. Á morgun gengur í norðanátt 3-10 metrar á sekundu með rigningu norðan til á landinu en rofar heldur til og styttir upp þegar líður á daginn. Einkum sunnan til, hiti víða 10 til 8.